thiab kuv yeej tsis tuaj nrhiav koj txog ntawm no li os. Tsis ntsia yam luag xwb. Zoo nkaus txav lus rau cov tsawb xwb. Ok npog, cov peb, cov luag no ces nyob YouTube xwb xwb. Koj pom tias mas txav. Hais tias mas las. Hais tias mas las. Ok. Koj pom tias mas txav. Hais tias los mas huab. Luag tsis li koj los qab ua dua. Tuav tes hab mas. Koj tuav koj twg koj pheej tib neeg rau koj. Pais kiag ob lub pais. Koj pom tias mas txav. Hais lus. Siab, ib ob peb. Thaij kiag mas. Puas tau laib tau me. Txav ua tus pom khw, neeg xub faj me ntsis los yeej tsis pom koj ntsej muag los mas. Twb xub faj na. Twm rau luag. Mas tsis maj thaij. Tsis laj sawv lawm huab.